Næst tökum við dýfur, ég ætla að sýna tvær útfæstur af dýfunum. Annars vegar tökum við hérna, förum hérna vel niður og lyftum okkur upp. Og það líka hægt að taka dýfunar hérna, til dæmis á bekk. Pressum hérna vel niður og pressum upp. Það hægt að gera þér örlítið auðveldara með að setja fætuna nær. Alla vega, það eru nokkri valkostir. Passa bara að beygja olnbogana vel og rétta upp. Þá eru spennuna með beinar hendur.